le soir. Laissez-moi retrouver, là-haut, sur la colline, dans les sentiers qu'hier nous avons parcourus, l'enivrant souvenir de cette heure divine qui ne reviendra plus. Heure délicieuse où, sur l'herbe foulée, nous nous sommes assis pour écouter tous deux le léger bruit du soir montant de la vallée pour mourir dans les cieux. Car chaque heure des jours de l'été qui commence a son charme et qui plane au-dessus des moissons. Le matin ses parfums, midi son long silence et le soir ses chansons. En ces lieux où naguère elle s'est reposée, je reviens maintenant puiser dans chaque fleur ces suaves pensées, bienfaisantes rosées, qui tombaient de son cœur. Et comme sol impur que la Vierge Marie, ses quenouilles d'or laisse flotter au vent, surprend le voyageur qui foule la prairie dans ses réseaux mouvants. Ainsi, lorsque cherchant des traces effacées, pas à pas, je parcours ce monde du souvenir, en foule s'éveillant, d'ineffables pensées reviennent m'assaillir. Elle disait, voyez comme au loin sur la pente, pendant que le soleil descend à l'horizon, l'harmonieux reflet de sa splendeur mourante colore le gazon. Moi, je ne voyais pas cette tristesse douce qui penchait à nos pieds le soleil endormi. Je ne voyais pas qu'elle assise ou sur la mousse, se levant à demi. Et près d'elle, debout, à son visage tendre, attachant mon regard et mon âme à la fois, je regardais s'ouvrir les lèvres, sans comprendre ce que disait la voix. Mon âme recueillait la parole angélique, et je pensais, toujours le concert va cesser, mais cette voix du ciel reprendra le cantique que l'autre va laisser. Elle disait encore, écoutez l'alouette, mêlant son frais murmure au murmure des blés, et vers l'oiseau chanteur elle penchait sa tête, pour l'entendre de près. Moi, je n'écoutais pas ce qu'aux moissons nouvelles l'alouette disait avant de s'endormir. Je regardais cet ange et tremblais que ses ailes ne vinssent à s'ouvrir. Il semblait, à la voir touchant le sol à peine, que dans le frêle accord qu'elle écoutait ainsi, son oreille entendit quelque autre voix lointaine qui lui parlait aussi. Puis, en redescendant au buisson qui s'incline, l'humble rose des champs s'effeuillait sous sa main, et mes lèvres ensuite effleuraient l'églantine quand elle était plus loin. Ah, donnez-moi, mon Dieu, sur cette pauvre terre, une autre heure semblable avant le dernier jour, puis des siècles après de deuil et de misère, pour cette heure d'amour.